Bismillahirrahmanirrahim. Khalifah Umar dan burung yang tersisa. Satu hari, Khalifah Umar bin Khattab melihat seorang anak kecil bermain dengan seekor burung. Perlahan-lahan dia menghampiri anak kecil itu. Dia sangat sedih melihat burung yang dipegang seanak itu mencicit parau. Burung ini tentu sangat ingin terbang. Dan anak ini tidak mengerti jika burung itu tersiksa. Kata Khalifah Umar bin Khattab dalam hati, anakku yang saleh, bolehkan paman beli burung ini. Paman sangat ingin bikinnya. Perintah Khalifah Umar harap kecil memandang lelaki yang dikenalnya, lelaki yang tak dikenalnya dengan seksama. Akhirnya dan ragu, dia berkata, baiklah paman, burungku ini boleh dibeli. Kecil itu pun segera menyerahkan burung itu kepada Khalifah Umar bin Khattab. Tanpa menunggu lagi, Umar bin Khattab mengambil beberapa keping uang di saku jubah sederhananya dan serahkannya kepada si anak. Khalifah Umar kemudian membawa burung itu pergi ke tempat yang jauh. Telah sampai tempat yang aman, dia lalu melepaskan burung itu. Bismillahirrahmanirrahim. Terbanglah burung itu pun terbang dengan bebas ke langit biru yang luas.